Auto tuleb. Ei, no ei ole ju hea. See on naabri aktiit samal ajal, no nõme. Ei, no ta ikka kostab ju läbi põriseb seal tagant. See vä? Ei, see rongi üle sõit. Seda tehakse seda, vaata, pannakse seda raudteed, me ei saagi seal minna. Aga kus autot sealt üle saavad siis? Jaa, ei saagi. Ah? Ei saagi täna õhtune minni. Aa, no siis läheme tagant, laagri kaudu. Siis
siis läheme teistmoodi. Ma tean, kus ma lähen. Okei. Tuleb või? Näe, ongi, jah. Aga me saame ikka. Me lähme teiselt poolt. Me saad tänavast näha. Sa pead siit alla tõstma ennast lihtsalt. Siit saaks minna, näeb see jalakäijad vähemalt, kui sa tahad. Me saame siit minna jalakäijate kohaga, kui tahame. Läheme seda kaudu, proovime. Päris äge. Äge ju, no. See on kuu. Lohe, no. Jälle midagi teistmoodi. Ja?
vähe Virtsu sõitsid. Väga lahe enam. Kahekesi on ju päris lahe niimoodi kulgeda, turvalisem ka. Ja... No jaa, aga huvitav. Kahekesi võid oodata kauem, aga ägedam. Jaa, jaa. Ei tea, jah. Näe, kui puhas vesi. Joh, ka ei tii. Jaa, jah. Näe, ohtlik ristumine. Peatee, peatee. Ega kedagi ei tule. 2,3 meetrit. Ei tule täis, ei tule täis. Hallo! Hallo! Aku on 32% juba. Ja, ja. Eks siis on näha, kuidas ta lõppu võtab. Ei ole ammu pole sõitnud muidugi. No vaata, ma arvan, et me saame tagasi küll sealt ringiga, aga väga pikka ei saa teha, aga ma arvan, mingi 10% peal peab hakkama kodu juba sihtima. Näe, siin on mingid võistlused. Mängitakse jalgu palju.
jah . No siin on see redis ja siia tuleme tagasi ja siis lähme sinna poole . Reed mängib võrkpalli. Lähme siit vasakule poe ette. Praegu on 35. Aga lõpul vist läheb kiiremini juba. No vaatame. Ole ju ammu sõitnud, ma tahaks ta sõita ikka märis tühjaks. Siis on näha. Olen siin teha päeva. 38. Küll. Kui ei saa muud, saab märis. Jaa, siis ma saangi niimoodi teha nagu... Jaa, just. Selle maja tagant ma ei olegi kunagi sõitnud. Aga huvitav. Oho, näe, siis läheb isegi ülevägu rajad. Aga vaata. Mis asjad? No ei tea, kõrgel ikka, et saaks rohkem levi. Peame jaama täna.
kuskilt peab üle saama. Ühest kohast. Et läheb küll tee. Aga ma ei saa aru, kus see jaama on. Ma vähemalt leiksin muu ägeda koha. Kaugelt vaatab, kus saad minna. Ma tegelikult, et saab ju GPS-i ka panna siia. Vaatab kohe. No ei näita, jah. Auto tuleb, kus selle tarvitse. No ei tule. 32%. On ju jumal hea tunne on jalal. Halve ei ole. Halve, halve ei ole. Ma eile vaatasin siis üle. Jah, oli küll see tagaosa oli sisse pandud arvesse. Kõik see on maksud mul selle eest. 45 eurot. Tähtsab perse. Vatkus nöörib. On kõramuse. Aga minu arust ta pole mulle soodustust teinud selle pealt. Ei, vähemalt 75, oota. Ei, 75 euri minu arust ta pidi panema 150 euri soodustust. No ma saan aru, et kui me kaks asjame, aga 150 on ikkagi ainult 5%, ma pean küsima, et kuule, et see soodustus on tal märkimata vist. Või vaatame selle ostu üle. Sest et minu arust mulle soodustus sisse pand. Mul oleks tema käest arvesin 98 eurot on saada. See 98 euro on suur raha juba. Selle eest kõram saab midagi ilusalt. Ühe kuu. Jaa, pässa riksi kõradi tuled saab panna. Jaa, muusika saaks ka panna. Tuled ja muusika. On jah. Muusika on puudu, see on su õigus. Jah, mingi Bluetooth.
kõlar välismaalt ostes on mingi 30 euri ja olemas saad päris tugeva kõlari siia. Vaatame, kas me saame siit teisele poole nüüd. Saab ikka, see on hea kui saab. Kui siit sõidame, siis teeme din, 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 din. Näe, nüüd saad vaadata peeglist. Ei tule, ei tule. Keda ei tule, mida ei tule? Midagi ei tule. Päris ägeda tunnus. On, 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 kuul, no. Nii, kus me siit teeme, vasakule või? Jah, parema me ju ei saa. Kuule, sealt läheb ka mingi ratta teega. Saad huvitav. Näe, siit läheb vaata. Lõpeb või? Kuulgi peha, et lõpeb, aga miks siin siis... Aga kuhu seda... Aa, läheb, üle silla läheb siit kaata. Läheb, läheb, näe, nüüd tuleb üle sõita siit. Aine tuleb vastus, ma teen niimoodi. Tere! Mis sa olid teil täna? Ei tule mehki, et mingi puudust on. Vana pervar, vana pervar! Ei, ma olen noor pervar! Ma pean kodus keerama kinni, mul lenks natuke logis. Aa, ei lähe midagi, ma juba mõtlesin välja, siia tuleb panna lihtsalt üks pisikene plekk vahele ja kestab jälle pool aastat. No tema muidugi ütles, ta on müügimees, ta peab mulle müüma 50 euro, 75 eest uue. Loomulikult ta ütles, no selge, et ütles. Ei, no seal on veel võimalus, AliExpressist ma arvan, ma tellin selle kahe junniga. Jaa, meil on kohud nii tühjad sõitmisest. Me nüüd jõudsime. Mäletate te ükskord kutsusite? Ei mäleta, ma ka ei mäleta, kui mul tuli just meelda. Siin oli kunagi... Siin oli kunagi kalapood ja müüdi viina ja õlut ja...
Näe, ikka hääletama peal. Ma ei tea, no, vasta saavad. Küll nad jõuavad üks päev. Mis sa räägid? Ma olid, jah. Meil oli mingi sõda seal mingi naabriga. Jaa, saad kohe kupongid kaasa, kus süüa. Kõigiga saaks piili teha. Ja praegu on 21. Ha? 21 prossa.
tea. No praegu ma pole nii ammu tühjaks lasknud, vaata, sellepärast ongi hea lasta praegu tühjaks, selle täis. Ja siis ta kestab järgmine kord kauem, näitab täpsemini. Nüüd on 24% ja kui ma gaasi maha võtan, siis ta läheb, näe, 25 ja 26. Siis läheb vähem. Praegu oli 19. Ma arvan, et ongi mingi. Natuke tiirutame siin 15 või 10, siis ma pean, noh, kodukool hakkama. Jah, aga päriselt on ju. Päriselt. Jah, ei. Vahepeal korraks vilkus. Aha. Võib teha ka niimoodi. Ja see võib küll olla.
Tšau! Me tulime üllatusvisiidile. Et 28 näitab, ma olen koju. Ja siis vaatame, kuidas see video jäi. Tavi. Nii äge, see ei ole ruttu aega. Anname natuke piitsa talle, et siis läheb kakku tühjama. Piitsa, piitsa. Ainult piitsa. Vaatame, et kui jõuab selle laste selle noorte keskuseni, et kas siis saab 15 rossa peale, mis ei saa. Julm tee! Lõpuks midagi või tule või ikka seisab.
päikese puiesteid saame head asfaltit nautida korra. Selle korra on välja. On jah, hästi, hästi vahva paar. No mine vasaku, oleme siit üle. Ja vilkus. Ai, nüüd jälle ei vilgu. Mina ei ole vähetud midagi sõitma. Vahepeal sõitma, lähme siit. Aga ma ei saa sõita, sest ma vaatan, ma jätaksin mingi, ütleme, kahe pulga peale ja siis järgmine peal tahad sõita mingi rohkem. Sa ei tea ju seda kunagi. Jaa. Vot siin on hea asfalt. Et siis tuleks rohkalt niimoodi või? Jaa. Ringrada saad ringrada sõita, vaata. Siin on ringrada, saad ringrada sõita, no. No ongi, no. Vahepeal oli 5%, ma pean natuke veel piinama, juba on 10, nüüd vilgub. Lähme nüüd minu poole siit. Ei peagi, väga vähemalt ma sain ta vilkuma, see tähendab, et on 10% veel päriselt saa. No jah, ma ei tea. Ma pean selle järgmine kord ära katsetama. Nüüd laen ta täis ja siis ei võta enne ta maha, kui ei saa puuesti tühjaks. Jaa, see on küll hea mõte, võt seda tuleb teha. Näe mu krunt. Oh, vool saab otsa. 3%. Väga hea. Nüüd on 5. Aga näed, kiirendab ikka veel natukene. Viimase kiirenduse lõpuni välja.
Näe, vilgub kahe prossa peal. Kaks, vahepeal üks.